Унта ҫапӑҫусем пулман пулсан та вӑрҫӑ историйӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Сӑмах Аляска Ҫӗпӗр сывлӑш ҫулӗ пирки. Ӑна йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе пӗрле ятарлӑ экспедици пуҫарнӑ. Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчен Чукотка урлӑ фронт енне самолетсем хӑваланӑ сывлӑш ҫулне Чӑваш Енпе мӗн ҫыхӑнтарать? Тупсӑмӗ Алексей Енейкин сюжетӗнче. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах Совет Союзӗнчи ял-хуласемпе пӗрле чылай ҫар техники тӑшман аллине лекнӗ. Ҫавах та пулас инкек калӑпӑшне сиссе хӑш-пӗр патшалӑх пирӗн ҫӗршыва пулӑшу пама пуҫланӑ. 42-мӗш ҫулта Совет Союзӗ Америкӑпа Ленд-лиз килӗшӗвне алӑ пуснӑ. Ҫапла фронт валли Аляска урлӑ Ҫӗпӗрелле самолетсем вӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫак пулӑшу ҫулне Алсип ят панӑ. Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи Чукоткӑра, унтан Магадан, Якути, Иркутскпа Буряти тата Красноярск тӑрӑхӗсенче вуншар аэродром тунӑ. Кашни кунах вылянса тӑракан кӑра ҫанталӑка пула ҫак туллӑ-сӑртлӑ тундрӑ ҫӗрӗ ҫинче 81 авиакатастрофа пулнӑ. Вӗсенче 115 пилот пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Малаллахи сывлӑш ҫулне йӗркеллӗ тӗпчемен те. Сӑмах май, 1944 ҫулта фронт енне ҫывхарса пыракан пӗр самолет Чӑваш Енре ӳкнӗ. Унӑн пилочӗ Пермь тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Михаил Ермаков лейтенант 26 ҫулта пулнӑ. Летчика вӑл вилнӗ ял ҫумӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш Туҫа масарӗнче пытарнӑ. Аляска Ҫӗпӗр урлӑ Америкӑран килнӗ самолетсене фронта ӑсатма ятарласа полк пулнӑ, 20-мӗш запасри авиаци полкӗ. Ҫав полкри самолет ӑна ертсе пыраканни пулнӑ лейтенант Михаил Александрович Ермаков, вӑл Пермь облаҫӗнчен, хальхи Пермь крайӗ тетпӗр. Ҫакӑнта питӗ ҫанталӑк йывӑр пулнипе самолет пӑрланма пуҫланӑ, вара ҫакӑнта ӳкнӗ ҫак вырӑнта аякра мар кунтан. Вара ӑна вырӑнти халӑх пытарнӑ, чысланӑ. 65-мӗш ҫулта ҫак палӑка уҫнӑ. Халь ҫӗнӗ хӑма вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей шырав юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ертсе пыракан Евгений Шумиловшӑн кунта ӳкнӗ аэрокобра самолет уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак вырӑнтан пилӗк ҫухрӑмра вырнаҫрӗ ман тӑван ял, Шуртавӑш ялӗ. Унта манӑн кукаҫи, ун чухне вӑл пулнӑ 56-ра, ҫакӑнта килсе курнӑ, ҫынсемпе калаҫнӑ, пӑхнӑ, интересленнӗ. Вара унта ҫакӑнта ҫак вырӑнта тупнӑ ҫав самолетӑн пӗр пайне вара киле илсе килсе ҫавӑнтан тунӑ пулнӑ ҫӗҫӗ. Вара вӑл ҫӗҫӗпе эпир ӗмӗрӗпех усӑ курнӑ. Кукӑль пӗҫернӗ чухне чустана ҫав ҫӗҫӗпе каснӑ алюминчен тунӑскер. Ҫав пек асӑнмалӑх вӑл упранать пирӗн ҫемьере. Аляска Ҫӗпӗр вӑрттӑн ҫул вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Совет Союзне сывлӑш пекех кирлӗ пулнӑ. Ун тӑрӑх Америка нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тумашкӑн пирӗн ҫӗршыва 45-мӗш ҫулчченех тӗрлӗ ҫар техники парса тӑнӑ. 2000 яхӑн Хӗрлӗ Ҫар летчикӗ Ленд-лиз йӗркине пӑхӑнса океан урлӑ Мускав енне 8000 яхӑн самолет хӑваласа килнӗ. Икӗ материке пӗрлештерекен сывлӑш ҫулӗ пилотсемшӗн калама ҫук йывӑр лаптӑк шутланнӑ. Ҫавна май инкексем кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнӑ. Вӑл тӑрӑхра шар курнӑ ҫар самолечӗсем вара чылайӑшӗ халӗ те ӳкнӗ тӗлтех выртаҫҫӗ. Инкексен сӑлтавне тӗпченӗ май паян кун та ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать. Экспедиционерсем Раҫҫейӗн чи аякри Аляска енчи кӗтесӗнчен пуҫласа Алсип аэродромӗсене тата самолетсем ӳкме пултарнӑ вырӑнсене тӗпчеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗсем 14 аэропорт вырӑнне тӗрӗслесе тӗрлӗ вырӑнта вуншар самолет пайӗсене тупма пултарнӑ. Вӗсене тирпейлӗн пухса хӑтлӑ вырӑна илсе тухасси экспедицин черетлӗ тапхӑрти тӗллевӗ. Шыравҫӑсем виҫҫӗмӗш уйӑх Ми-26 тата Ми-8 вертолетсемпе машинпа ҫитме ҫук вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗрлӗрен юхӑннӑ аэродромсемпе самолетсем пырса тӑрӑннӑ тусем ҫинче пулчӗҫ вӗсем. Катастрофа вырӑнӗсенчен ҫар музейӗсем валли вуншар вӗҫев тата ытти техника пайӗсене илсе тухрӗҫ. Инкек пулнӑ вырӑнсене май пулнӑ таран тирпейлесе палӑксем вырнаҫтарчӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ хӑш-пӗр аэропортсем вара хальхи вӑхӑтра вырӑнти халӑхшӑн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хӗтӗ, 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 нольтӑн, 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 нольтӑн. Чукоткӑн Магадан чиккинче вырнаҫнӑ Амалон, сӑмахран, аэропорт пулмасан тахҫанах юхӑнмалла теҫҫӗ. Ытти ял-хуласенчен 600 ҫухрӑм аякра вырнаҫнӑ поселока авиаҫыхӑну пурри кӑна пӗтме памасть. Алсип трасси пулман пулсан Амолон поселокӗ село пулмастчӗ кунта. Алсипа пуҫланӑ 42-мӗш 1942-мӗш ҫулта малтан салтаксем килсе строй тунӑ заключенныйсемпе. Аэродром пуҫланнӑ хыҫҫӑн вара поселок Омолон пуҫланнӑ кунта. Халӑх пурӑннӑ. Вӗсем пурте кунта вӑрҫӑна пулӑшма ӗҫленӗ, выльӑх-чӗрлӗх ӳстернӗ пӑлансене. Ҫак вӑхӑтрах кунта пурӑнакан халӑх вӑрманти пакшасене, упасене, тилӗсене зава тунӑ тирсем. Хальхи вӑхӑтра ҫак алсип пуррипе кунта самолетсем, вертолетсем анаҫҫӗ, лараҫҫӗ, турттараҫҫӗ кунта пирӗн апат-ҫимӗҫ пире валли. Аэропортра Алсип историне упракан япаласем чылай. Ҫак Америкӑран илсе килнӗ катерпиллерпа, сӑмахран, халӗ те хӗлле юр тасатаҫҫӗ. Гаражра ларакан ятне акӑлчанла ҫырнӑ токарь станокӗ те юсавлӑ. Ҫак ҫурт вара вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчиех. Амалон аэропортӑн гараж ҫурчӗн тӑррине ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ тимӗрпе витнӗ. Тӗрӗссипе каласан ку Америкӑран илсе килнӗ топливо пичкисен тӑррисемпе тӗпӗсем. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче материал ҫитмен пулсан та строительсем ҫухалса кайман. Ҫакӑн пек черепица халь тата ӑҫта курма пулӗ-ши? Экспедици сӑваплӑ тивӗҫне малалла пурнӑҫласа халӗ Иркутск тӑрӑхӗнче ӗҫлет. Чылай чухне хастарсен лагерь йӗркелесе палаткӑсенче пурӑнма тивет. Аляска Ҫӗпӗр экспедици пире историе аса илсе халӑхсен туслӑхне хаклама вӗрентет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Совет Союзне Америка ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсем те сахал мар пулӑшнӑ. Ҫапла майпа пӗтӗм тӗнче фашизма хирӗҫ кӗрешнӗ. Ленд-лиз парӑмне вара Раҫҫей Пӗрлешӳллӗ Штатсене 2006-мӗш ҫулта кӑна тӳлесе татнӑ. Тепӗр вунултӑ ҫултан ҫак пулӑшу мелӗ услама ҫаврӑнса пирӗн ҫӗршыва хирӗҫ ӗҫлеме пуҫласса халӑх нихӑҫан та шутлама пултарайман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Алексеев.